Kar yağışıyla dedik bir kar topu oynayalım. Sonrasında halihazırda yaptığımız bir ürünü dedik neden yapmayalım. Biraz da dedim sanatsallık çalışalım. Sanatsal bir şeyler katalım ortaya dedik. Ve bu TV yapmaya başladık. Bu çıktı ortaya. Normalde bu TV sehpamız komple aynalı, şömineli bir TV sehpası. Biz dedik ki bunu komple kardan yapalım. Şöminesini de taktık. Gerçekten güzel oldu. Akşamleyin normal ısıtmasa bile en azından bakarak bile ısınabiliyoruz yani. Getireyim mi? He? Getir abla.